25.4.2017. gospodovo ljeto. Prekrasna tura. Hop, zdravo živo. Aj, dobar den da. Iskačivanje na Jablanice. Prekrasno je. Dviljadi 235 metri, mislim da je crn vrh najgorenije tukaj. Od ta strana, znači, pogranično mesto tukaj sme in Albanija. Gorna Belica trgnafne peški dol. Prekrasna tura. Zevs me pozdravil. Ubavljam. Ja sakam crvata kjerka! Pelite! Makedonija!